Nyob zoo txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntuj thiab teb qab plab no ntag. Kuv yog Nplai Ntug Ntaj Ntxwg Nyoog nyob rau teb chaws Amelikas. Tsis muaj dab tsi hnub no thiab, tiam sis kuv los tham pem rau peb sawv daws mloog, ua peb sawv daws coj mus kho, yuav tsis kho peb haiv neeg Hmoob nyob thoob ntiaj teb no, peb muaj plaub muaj ntug ntau dhau thiab, tus muaj lus tsis haum xeeb, tus ua niam sib tseg thiab sib tsam rau hauv YouTube, Facebook no ntau dhau lawm. Kuv xav faj ib lo lus rau thoob plaws rau peb haiv neeg Hmoob nyob hauv lub ntuj ntiaj teb qab plab no kom peb yuav tsum tau muab tshem, txhob ua ntxiv lawm. Tsis yoog ib qho, peb yog ib tsob noob los ib tsob ntoo los xwb. Txawm peb yog ib tsob ntoo xwb los peb twb muaj ib lab leej neeg coob mus no, tsob ntoo nws tseem tshaj peb ob peb npaug ntxiv lawm thiab. Muab hais li no rau peb sawv daws peb mloog seb, tus yuav ua phem ces yeej meem ua phem, tus ua zoo ces yeej meem ua zoo na. Kuv tsis cheem, thiab kuv tsis tsav teb lawm thiab. Peb Hmoob ua neej nyob los tau tiam 21 tam sim no, lub sij hawm neeg tiam 21, xav kom peb muab cov teeb meem cov plaub ntug no tshem mus thoob rau dej thoob pais kom peb txhob muaj ntxiv lawm. Cov lus muaj lus iab liam, lus saib tsis taus koj, hais lus siab sawv siab rau koj los yog kuv los yog leej twg, mas kom peb cov Hmoob peb nyob sib hlub na. Peb cov nyob teb chaws Amelikas no peb yuav tsum tau sib hlub, tsuas yog peb tsis hlub cov Hmoob Nplog los peb ua yoo hais lawv xwb. Peb ua yoo hais tias yoo kawg, yog ib qho uas peb muaj ib txoj kev ua pheej yig yuav nyob ntev mus yav tom ntej. Yog hais tias nej cov nyob rau Nplog teb Hmoob Nplog txawm nyob qhov twg los nej tsum hais lus kom saib taus peb thiab, peb thiaj nyob taus, peb thiaj tsis tau muaj teeb meem thiab. Qhov twg kuv pom lawv cov coob leej mas khav tshaj ces yog Hmoob Nplog na, cov feem ntau Hmoob Nplog. Yus ua ib neeg nyob, yus tsis txiav neej yawg, yus tseem muaj peev xwm kom yus khwv tau. Yog yus muaj hmoo nyob rau lub teb chaws twg los yus tsum khwv kom tau, txiav neej yawg yuav tau yus kho, mas yog ib qho yoo tshaj. Ua cas peb ua li no li no li no ces ho khib thiab, khib nej thiab, nej npau taws lawm. Peb tsis muaj qab hau dab tsi ua rau nej npau taws, nej cov Hmoob Nplog. Hais no rau nej xwb, tshem txoj kev no xwb. Txawm nej Hmoob nyob rau Hmoob Nplog, nyob Nplog teb los peb ua li cas kav liam peb, peb nyob teb chaws vam meej, peb muaj nyiaj muaj txiaj, peb muaj ub muaj no ntau. Peb lub tsev tsis yog lub tsev vov qas tsim vov kab npeb. Peb lub tsev no tsis yog tsev pob yeb, puag nej ua pob yeb. Peb cov tsev no lawv ua cov pob yeb ces tseem zoo nkauj tshaj nej cov nyob tim ko lawm, ob npaug peb npaug pob yeb lawm. Peb lub tsev no peb ua pob yeb los peb ua pob yeb phab ntsa los phab hauv tsis yog phab ntsa lawm, phab ntsoov phab hauv yog cov phab av lawm. Phab av lawm, sab saud los peb twb tsis, hais tias peb tsis muaj ub muaj no thaiv na, tsis muaj ub muaj no thaiv tas lawm. Ces noog thiab nab yuav nkag los tsev los yeej nkag tsis tau los tsev na. Ho nej cov nyob Nplog teb ces muaj noog thiab muaj nab yeej nkag tau tsev, nej cov nkawm ib qho tsev me me li no, peb sib ob sib ntawd thiab, nab los tseem nkag tau, noog los tseem nkag tau na. Es nej txawm saib qhov no meej meej thiab, nej txawm saib hais tias nej lub loj dua peb lub los peb lub loj dua nej lub. Txoj kev hais lus koj saib tsis taus kuv, kuv saib tsis taus koj, muab coj pov tseg lawm. kwv tij Hmoob. Yog no, yog neb tsis tsum tiag tiag kuv yuav los ntuas nej tag nrho, tsis hais nej nyob teb chaws twg, kuv yuav los ntuas tag nrho na. Kuv ntuas tus hais lus phem, ua phem, lim hiam, qib suab qias neeg, kuv los hais tag ntawd thiab, cov yoo ntawm kuv tsis hais. Nws yuav tsum paub nws lub neej mom hais tias nws yuav tham qhov twg lo lus twg yog lus yog, tsis puam koob thiab poob npe. Mas kuv hais rau peb sawv daws, tsis yog nej thiab kuv ib yam thiab. Kuv hais rau peb sawv daws hais tias kom peb tso txoj kev plaub ntug ntawm no, lug xaiv lug tshuav, los ncua tso pov tseg thoob dej mus los xav, kom peb txhob muaj lo lus sib tawm tsam. Kuv ua nam los koj tuaj saib kuv, koj ua nam los kuv tuaj saib koj. Peb cia nyob tau ua ke. Peb yog ib haiv neeg Hmoob uas siab phem tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Tua neeg tua neeg npaum, iab liam iab liam npaum, ua yeeb ncuab los ua yeeb ncuab npaum. Peb twb tshaj luag 10 npaug. Txoj cai no peb twb tshuav 10 npaug lawm na. Cov tseg tiag tiag li. Xav kom peb Hmoob nyob teb chaws no peb muaj, peb nyob rau qhov twg los tsis muaj tus nyiam li. Tam sim no tsis yog neeg Thaib rov qab, neeg Thaib mus, neeg Nplog, neeg Suav tua peb Hmoob, lawv tsis kam tua peb Hmoob na, peb Hmoob rov qab ua peb Hmoob xwb. Has ncaj qha no ne, Hmoob rov qab ua rau Hmoob. Cov niam tais yawm txiv coj luag tej ntxhais, coj luag tej tub mus yuav luag tej ntxhais, txiv yawg, niam pog niam tais yawm txiv twb tsis tau pub yuav xav ua cas nej puas mob siab npaum no lawm. Tso tseg na, kuv hais rau teb chaws Amelikas no ces hais mus rau teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, kom nej mloog kuv cov lus no na. Sib peem kho, qhov lus muaj ntau tshaj ces cov nyob Nplog teb chaws, es kom nej tseg txoj kev no, kuv tuaj tham li no rau nej xwb. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.